Malawi Today. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maswera banji pa Supreme Council Forum mashehe nonse grupu limene limakhala la mashehe okaoka Malizati akubwera ndithu apita mutalika akutsogola. Malizati akubwera ndithu apita mutalika akutsogola. Ndipo Malizati awa ndamene akhala akusangalatsa anthu pa social media ngati mamawa kudali mapokoso adada apita basi maperesenti anthu kumapereka 50 chakuti peresenti zikhoza kukhala zoona komanso mwina zikhoza kukhala zabodza. Now niwafuna ndifotokoze chithunzi chimene ndatumiza pa Supreme Council Forum pamenepo. Anena kuti kabambe that is Lumpi yonse Lumpi kumpoto kumeneko district ya Lumpi kabambe wapeza 17,890 amaiko 12,358 against banda 9,622 Lazarus Chakwera 78,419 atupere Muluzi 8,744 apita mutalika 125,874. Congratulations. Ababa mwachidziwikira amene atsogola ndi apita wa mutalika. Izi ndi zimene takhala tikuchemerera m'mawa monsemu kudya nsima ndi kupha nkhuku zimenezi. Ndetikaona pa sheet pa chart ya anthu olembetsa kulumpi ndi 94,670 chakuti kumeneko sinakwane 100,000 that is koma ndi 94,000. ndipo mukaona pamene papa izi kuti muphatikize 17,000 12,000 9,000 78,000 zikhoza kukwana zinthu zimene zi 600,000. Yes. Kumalo kumene anthu alembetsa 90 chakuti 1000. Chenjezo lakuti izi zimayambitsa maphokoso chifukwa mawa akamadzabwera Malizati yenene ofanana ndi anthu amene analembetsa anthu ena pamene padzakhala ngati akubiridwa. Komanso anthu ena chifukwa tawerengera kale zimenezi amadzaona kuti sakhutitsidwa chifukwa tapanga kale proud asangalala kale. Now chimene chimachitika ndi chani? Ndi kuti stress tilola tukaphwanya kumeki tukaenda pa nsewu whatever zimakhala zikuonongetsa chuma cha Malawi. Chuma chimaonongekacho ndi cha Malawi. Now chinthu china choti chiyani koma ngati system yake ikuyendera zimenezi ndikupezeka kunena kuti aphungunso awina amene apangidwa declare m'maboma amwe amene anena ati kuti uku kwakuti oyina kwakuti constituency ndiye machitidwe ake ngati ndi omwewa. Tidzapempha azikuluakulu amene atadzakhale muzipanimu kunena kuti iyayi ngati patafunika kuwerenganso kapena kulongosola zinthu zimulongosole ndipo aphungu komwe chifukwa 2019 aphungu amene adasankhidwa ndi TPEX amene sanasankhidwe m'makwawo analionena kuti akugwira pa upando paja mpaka 6 years. Now leronso nkutheka kuti ena aonjezeredwa mafiga pamene ena apungulidwa chifukwa cha anthu ena amene ali ndi ndalama amene sadafuna anthu ena pa maudani pawo. Zikhoza kutheka zimenezo kunena kuti kusankha munthu amene sakuyenera kuti akhale pamenepo. Ndiye tidzapempha anthu oyang'anira zimenezo kuti akafuna kuzipanga cross check apangenso ndi za kuma constituency zimene zikumasankha aphungu komanso makansala. Chifukwa sizoona kuti anthu pa malopo asankha munthu wina ndiye wina chifukwa cha ukatswiri ndi ukadaulo wa IT kapena kudziwa kufufuta zinthu ndi ukatembenuza mafigures ndikumpatsa munthu wina amene ku constituency kwanthu sanasankhe sangakhale nawo bwino anthu. Pamenepo timakufuna tichenjezane zimenezo kutengera chinthu chimene tachipeza pa social media chikuyenda chimene tachiwerengachi. Makoma nonse a Malawi
Tikufunirani mafuno abwino nonse amene mukupikisana muwine mwa mtendere komanso chisankho chikhale chabata ndi mtendere. Ziwawa zimaonongetsa anthu, kuvulala kuonongetsa katundu wa anthu komanso mpaka ena kuluza miyoyo kumene ngakhale muzidzakambirana mbuyomo kumvetsetsana koma ena amakhala miyoyo yawo yaluzika. Zimene zidachitika ku Mozambique sitikufuna kuti ku Malawi kuno zichitikenso.